Ale chyba czuję, że to witam wszystkich i poprawię ten filmik i to bardzo na YouTubie, to bo bardzo, bo już mam plan, może się troszkę się ruszy to. Na pewno to się ruszy, ale ten filmik poprawia. Dajcie suba i łapki w górę, to się poprawi. Że jeszcze przekonacie o tym filmiku, tym ostatnim. Dawajcie, no. Dawajcie suba i łapki i ściągajcie osób. Może coś zaczniemy powoli szaleć. Pozdrawiam was wszystkich, pozdrawiam łapaczki, trzymajcie się, mordeczki, miłego wieczoru. Dawajcie suby, no.